«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Взрывчатка. Шартлатҡыс матдә. Сотни тонн взрывчатки. Йөҙәрләгән тонна шартлатҡыс матдә. Сотни тонн взрывчатки. Йөҙәрләгән тонна шартлатҡыс матдә. В Башкирии с оборонного предприятия пропали сотни тонн взрывчатки. Башҡортостанда хәрби ҡурғау заводынан йөҙәрләгән тонна шартлатҡыс матдә юғалған. В Башкирии с оборонного предприятия пропали сотни тонн взрывчатки. Башҡортостанда хәрби ҡурғау заводынан йөҙәрләгән тонна шартлатҡыс матдә юғалған. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».